Każda osoba, która uprawia sport i lubi się grać z presji, to jest nasze życie, to jest nasza praca. To środa jest bardzo ważny mecz, dobry przeciwko będziemy grać i jesteśmy gotowi na to, żeby nasz mecz i wygrywamy. Dawno to już, po meczu z Widzewie był niedziela, pamiętam, ten mecz był niedziela, poniedziałek już byliśmy rozmowy z trenerem i później byliśmy z drużyną i zapomnieli to wszystko, byliśmy gotowi na następnego meczu. Tak jest piłka, tak jest sportowa. Raz wygrywali, raz przegrywali. Niestety, nikogo nie lubi przegrywać, ale niestety przegraliśmy meczu i zapomnieliśmy tego. I teraz mamy bać do przodu. No, byliśmy rozmowy z trenerem, trener pokazał każdy trening, który my mamy zrobić indywidualnie, zrobimy wszystko i było dobre. Oczywiście to była trudna sytuacja na każdy sportowy na świecie, ale było dobre, naprawdę, nie ma co narzekać. To jest nasze życie sportowe, nieważne, indywidualnie, grupowe, musimy zrobić co trener każe. I tyle. Oczywiście, każdy zawodnik, ja uważam, lubi grać publicznie, ale niestety teraz tego z pandemią, z koronawirus nie pozwala. Jeszcze kibice na stadionie. Oczywiście brakuje kibica, to jest jeszcze takie emocje na meczu, ale kiedy wychodzi na boisko, są boiska 11, w ogóle ja mogę swoje doświadczenie. Ja w ogóle nie słucham kibica, kiedy grają, nie? Ale jest ważne był kibica na każdy mecz. No, byliśmy długo przerwa i ostatnie 2-3 tygodnie trenowaliśmy bardzo mocno. Już nie był taki trening indywidualny, był zespołowy trening. I zrobiliśmy 2 treningi tu na naszym stadionie. No, i mogę powiedzieć, że drużyna jest gotowa na mecz i gotowa do tej reszty 12 meczów. Ale po kolei. Najpierw środa mecz z Katowice i później zobaczymy dalej, co będzie.